Molweni bafundi, masilungiselele uvavanyo lwephepha lwesiXhosa lokuqala kwibanga le-12 kunye noMiss Gyan ne-EduRise Empowerment Hub. Masingene kuyo siyitshaye isaqhuma. Isakhiwo sephepha. Iphepha lokuqala lesiXhosa linamacandelo amathathu. Icandelo A, icandelo B necandelo C. Icandelo A linombuzo wokuqala. Icandelo B libe nombuzo wesibini. Icandelo C libe nombuzo wesithathu, wesine nowesihlanu. Icandelo A. Kwicandelo A kulapho uvavanyelwa khona ukuqonda. Kulapho kufunwa ukwazi into yokuba uqonda kangakanani na. Uyawufumanisa ke mfundi kumbuzo wokuqala unezicatshulwa ezibini. Isicatshulwa A kunye nesicatshulwa B. Isicatshulwa A sisicatshulwa apha esibhaliweyo nekuzafuneka usifundile ze wandule uphendule imibuzo. Ze kusicatshulwa B kulapho uzawufumana isicatshulwa esingumfanekiso okanye ufumane umfanekiso oza kube unento eyeleleneyo nento bekuthethwa ngayo kwisicatshulwa A. Ukwenza umzekelo, ukuba kwisicatshulwa A kuthethwa ngezikolo ezihambela phambili ekuphuhliseni ukunakekelwa okanye ukukhathalelwa kwendalo, qonda ukuba kwisicatshulwa B okanye B izawuba khona into eyeleleneyo nesicatshulwa A. Mhlawumbe ubone umfanekiso wabantwana besikolo beqokelela inkukuma. Nantsi ke mfundi imibuzo ethanda ukuba khona kwisicatshulwa A okanye ethanda ukuba khona xa kubuzwa ngesicatshulwa A. Caphula, chonga. Omabini la magama athetha into enye. Xa sukube ucaphula okanye uchonga, wenza le nto kuthiwa ngabulamangesi copy and paste. Nto leyo ithetha ukuba xa kuthiwa caphula okanye chonga, uyayithatha le nto kuthiwa yichonge okanye yicaphule, uyoyibeka njengokuba injalo, awubhudi nento enye, kodwa kuyawunyanzeleka uyifake kwiimpawu ezibonisa ukuthetha okanye ngabulamangesi inverted commas. Nanko omnye umbuzo, yinyani okanye luluvo? Mfundi ke, xa into iyinyani sukube yinyani ngokwenene, yinto eyaziwayo ukuba injalo, kodwa xa iluluvo sukube yinto ethethwa ngumbhali ayicinge yena ngokokwakhe ukuqonda. Nto leyo ithi xa uphendula lo mbuzo uye uthi yinyani ze ulandelelise ngesizathu sakho. Naxa uphendula usithi luluvo uye uthi luluvo ze ulandelelise ngesizathu sakho. Kuluvo ke mfundi kwawunyanzeleka into yokubana uze nento yokuba kutheni usithi luluvo, uzame ukuyelelanisa isizathu sakho nentetho yombhali. Nanko omnye umbuzo, yinyani okanye bubuxoki? Xa uphendula lo mbuzo awuye uthi ewe yinyani, ewe bubuxoki, hayi yinyani, hayi bubuxoki. Kunyanzeleka into yokuba uthi yinyani ze ulandelelise ngesizathu sakho, okanye uthi bubuxoki ze ulandelelise ngesizathu sakho. Okunye ke mfundi omawukwazi okanye kuqaphele, imibuzo iye ikukhombise apho funeka uyokukhangela khona impendulo yakho. Umbuzo uza kuxelela into yokuba jonga kumhlathi wokuqala okanye jonga kumhlathi wesithathu. Umhlathi ke yiparagraph ngabula makhumsha.
Kuyawunyanzeleka into yokuba phambi kokuba uphendule umbuzo, uhambe uyokufunda kulo mhlathi sukube kuthiwa hamba iya kuwo. Kukangako ke esiza kuthetha ngako ngokombuzo wokuqala. Singene kwicandelo B, umbuzo wesibini. Kwicandelo B uya kufumana isishwankathelo. Sishwankathela ntoni ke bafundi? Sukube uzabe uyinikiwe le nto kuthiwa yishwankatheli. Uza kunikwa isicatshulwana esincinci okanye esincinane apho kunyanzeleka into yokuba ushwankathele. Asishwankatheli ke nje bafundi, kuyanyanzeleka into yokuba ukhangele le nto kuthiwa yishwankathele. Sona ke sishwankathelo sihamba ukuba umyalelo uthi shwankathela ntoni na. Mandikwenzele umzekelo. Sakube sinikwe isicatshulwana mhlawumbi esithetha ngembeko, kungathiwa shwankathela izinto ezenza umntu abonakale okanye avakale njengomntu onembeko, okanye kuthiwa shwankathela into yokuba yintoni imbeko. Yiyo loo nto sisithi sihamba ngokuba umyalelo wephepha uthi shwankathela ntoni na. Kwisishwankathelo ke mfundi, kusenokuthiwa shwankathela ibe ngumhlathi. Loo nto ithetha ukuthi shwankathela isishwankathelo sakho sibe yiparagraph, okanye kuthiwe shwankathela ibe ngamanqaku okanye iipoints, nto leyo eza kunyanzela into yokubana ube namaqhakantyu amancinci okanye izinto esisithi zizingxi ezincinci ezilapha ecaleni ezibonakalisa uba wenza amanqaku okanye ii-points, okanye kuthiwa sebenzisa oonobumba okanye amanani. Kodwa inqabile ke loo nto kwiphepha lesiXhosa. Nesihloko ke mfundi, kusenokuthiwa sinike isihloko isishwankathelo sakho, okanye singabi nasihloko, okanye kuthiwe akunyanzelekanga into yokuba isishwankathelo sakho sibe nesihloko. Masingene kwicandelo C, izakhi nemigaqo yokusetyenziswa kolwimi. Kumbuzo wesithathu okwicandelo C, sukube uza kufunyana intengiso okanye into ekuthiwa isibhengezo-ntengiso okanye i-advertisement ngabula makhumsha. Akukho nto ingako ke ngakwisibhengezo-ntengiso bafundi, nto nje nazi izinto mawuziqaphele. Xa kubuzwa igama lemveliso, nokuba libhalwe ngesiNgesi, kunyanzeleka ubhale le nto uyibonayo ukuba ligama lemveliso okanye loo nto sukube ithengiswa. Ke bafundi, iintengiso ziyahluka ngokwephepha, nto leyo singazokwazi ukuba sibe nemibuzo esinothi masiyiqaphele kakhulu. Masenze umzekelo wegama lemveliso. Xa kubuzwa igama lemveliso, kusenokubekwa intengiso ekuthengiswa kuyo amanzi. Xa kubuzwa igama lemveliso ethengiswayo, awukwazi ukuthi kuthengiswa amanzi kuphela. Kunyanzeleka uthi kuthengiswa amanzi akwaBonakhwa okanye aklo aseTsitsikama okanye aklo ndawo sukube ithengisa loo mveliso. Umzekelo, kuthengiswa ijuice yakwaFusion, kuthengiswa ijuice yakwaRhodes, kuthengiswa ijuice njalo njalo. Isilogeni. Isilogeni siyawusoloko sisezantsi. Nokuba sisekhohlo okanye sisekunene, into ebalulekileyo into yokuba sisezantsi. Usifumana lula njalo ke isilogeni. Isilogeni nokuba sibhalwe ngesiNgesi okanye ngesiXhosa, kuyawunyanzeleka into yokuba uphendule ngolu hlobo kubhalwe ngalo kwisibhengezo-ntengiso, ungatshintshi nto. Kukangako ke ngombuzo wesithathu. Umbuzo wesine, oyikhathuni. Nakwikhathuni ke bafundi, iikhathuni ziyohluka ngokwephepha
nto leyo asinako ukukwazi uba sibe nemibuzo esithi le imibuzo yiyo iyawuhlala ibuzwa kwikhathuni. Kodwa ikhona imibuzo esinokuthi zuyiqaphele ke mfundi. Umbuzo wokuqala, izijekulo. Xa kuthethwa ngezijekulo ke mfundi kusukube kuthethwa ngezinto ekuthiwa yi-body language okanye i-facial expressions nezikuxelelayo into yokuba kusukube kusenzeka ntoni kwesi sakhelo eso sekhathuni, nesikuxelelayo into yokuba abantu abalapha kwikhathuni sukube beziva njani. Siye kwamaqampu. Kukho iqampu lokuthetha neqampu lokucinga. Usenokubuzwa ke mfundi into yokuba ubona ngantoni ukuba iqampu lelokucinga okanye iqampu lelokuthetha. Okanye usuke ubuzwe into yokuba ingaba uHarriet umzekelo uyathetha na kwisakhelo sesithathu okanye uyacinga. Utsho uchaza iimpawu ezikubonisayo into yokuba uyacinga okanye uyathetha. Iqampu lokuthetha ke liye libe tsolo lona. Ebutsolweni balo uyawufumanisa into yokuba liye lisondele nasemlonyeni kaHarriet umzekelo. Ze lokucinga iqampu liza kuba namachokoza amancinane asoloko esuka entla okanye kufuphi nentloko yomlinganiswa okanye uyekhathuni. Uzahlula njalo ke iqampu lokuthetha nelokucinga. Umyalezo. Wawusoloko ubuzwa ke umyalezo into yokuba uthini umyalezo wale khathuni. Umyalezo wekhathuni ke uxhomekeke kuwe wena mfundi into yokuba ubone yintoni into edluliswa yile khathuni. Awuxhomekekanga kwinto yokuba imemo ithini yona, ixhomekeke kuwe wena ubona ntoni, ufunde ntoni. Ukusetyenziswa koonobumba abakhulu abangqindilili kwintetho. Qaphela ke mfundi, kungabuzwa into yokuba kuthetha ukuthini xa kusetyenziswe oonobumba abakhulu nabangqindilili kwintetho. Loo nto mfundi ithetha into yokuba loo mntu sukube eyithetha loo nto ubonakalisa ukuyigxininisa, ubonakalisa ngamanye amaxesha ukuba nomsindo, kodwa eyona nto iphambili into yoba sukube eyigxininisa loo nto sukube eyithetha okanye yinto ayityhalayo into yokuba mayivakale okanye mayiviwe. Ngamanye amaxesha isenokuba nayo yingxolo, sukube engxola loo mntu xa intetho yakhe izawubhalwa ngoonobumba abakhulu abangqindilili. Omnye umbuzo oxhaphakileyo yinto yokuba baphi abantu. Ke mfundi, iyawuba khona into eza kukunika okanye eza kukuxelela into yokuba baphi aba bantu. Umzekelo, ukuba sithi basesikolweni sizawubona mhlawumbi kubekho ibhodi, sibone kubekho izitulo, kubekho iitafile, siyazi uba basesikolweni. Okanye baseofisini, sibona kukho iincwadi, sibona isitulo saseofisini umzekelo. Kodwa iyawuba khona into eza kuxelela into yoba baphi aba bantu kwikhathuni. Wena khangela net nje into eza kubonisa nento oyicinga into yoba izawuba bubungqina bale nto uyithethayo. Size kwisithomo. Isithomo yindlela umntu ame ngayo. Indlela umntu ame ngayo ke ibonisa into eninzi. Isenobonisa indlela aziva ngayo, isenobonisa into yokuba umyalezo lo awugqithisayo ufuna uviwe okanye umanyelwe njani. Kusenokubuzwa into yobana ngokwesithomo umzekelo sikaGarfield ubonakalisa ngathi uziva njani. Utsho ke nawe ubone uGarfield ebeke isandla esidleleni, utsho ke nawe ubone uba ibonakalisa uba akaziva kamnandi okanye uziva edakumbile. Sibe kanti siyagqiba ke ngombuzo wesine oyikhathuni. Size ke ngoku kumanqoqo. Umbuzo wesihlanu.
Umbuzo ongaqhelwayo, umbuzo ofuna umuntu osaziyo ke ngokwesiXhosa okanye olwaziyo ulwimi lwakhe. Kumbuzo wesihlanu ke bafundi, sisebenzisa ulwimi ngokuchanekileyo, nto leyo ithetha into yokuba ngoku singena ngqo apho besibhalele khona. Nantsi ke imibuzo okanye izinto ezithanda ukubuzwa kumbuzo wesihlanu. Phambi kuba singene kuloo nto, kumbuzo wesihlanu ke mfundi uzawunikwa isicatshulwana apha. Esi sicatshulwa sizawube sineziphene zobhalo. Ukuthethwa ukutsho ke ndithetha into yokubana esi sicatshulwa sizawube sibhalwe rongo ngendlela ezirongo. Kubekho izinto funeka uzilungisile ezifana nopelo, isigama, ufakele izinci, ufakele iikoma ngokuchanekileyo, utshintshe izivakalisi, uzithathe kwingxelo-ntetho uzise kwintetho ngqo. Nantsi ke imibuzo okanye izinto ezixhaphake ubuzwa kumbuzo wesihlanu. Izigaba zentetho. Izigaba zentetho ke mfundi zeza nto kuthiwa ngesiNgesi zii-parts of speech. Apha esiXhoseni sithi zizigaba zentetho. Izigaba zentetho ziquka isibizo, isenzi, izihlomelo, izichasi, izichazi, izithethantonye, izihlanganisi kwakunye nezimelabizo. Izinto osenokuzibuzwa ke mfundi ngezigaba zentetho, usenonikwa isivakalisi ze kube kwigama elikrwelelwe umgca okanye libhalwe ngqindilili kuthiwa chaza into yokuba eli gama libhalwe ngqindilili okanye likrwelelweyo likwesiphi isigaba sentetho. Njalo ke mfundi sigqithe siye koomabizwafane. Oomabizwafane ngamagama apha anopelo olufanayo, abizwa ngokufanayo kodwa intsingiselo yawo iye yahlukile. Usenonikwa igama ke mfundi kuthiwe nika okanye sebenzisa eli gama kwisivakalisi kodwa singabi nale ntsingiselo sinayo ngoku. Umzekelo, masithathe umsebenzi kanye umsebenzi, la magama apelwa ngokufanayo. Ngoko ke kusenokuthiwa unikwe isivakalisi esithi usebenza umsebenzi onzima kakhulu, kuthiwe kukrwelelwe umsebenzi, kuthiwe thatha elaa gama ulisebenzise kwisivakalisi kodwa intsingiselo yalo eli gama litshintshe. Xa simtshintsha kumsebenzi sisenokuthi ungumsebenzi okhutheleyo. Uyabona uba sijikile ngoku elaa gama umsebenzi saye kuba sisibizo sisenzi, sajika ngoku sasisibizo. Uyabona ke, so ke yinto enjalo oomabizwafane. Sigqithe siye kwizenzi. Usenokubuzwa ke uhlobo lwesenzi. Njani? Usenokunikwa isivakalisi. Kwesi sivakalisi kukrwelelwe isenzi. Kuthiwe okanye athi umbuzo, ingaba esi senzi sikoluphi uhlobo? Qonda ke mfundi, nazi iintlobo sezenzi ezinazo. Uhlobo lokuqondisa, uhlobo lokuyalela, elokuqhubeka,
elolandelwano nelokukhankanya. Masiqale ngohlobo lokuqondisa. Umzekelo endinawo ngohlobo lokuqondisa: umama upheka ukutya. Qaphela ke mfundi into yokuba isenzi sethu apha ngu-upheka. Asikwazi ukuthi xa sibhale sivakalisi umama upheka, upheka ntoni? Isenzi sethu esingu-upheka siyasiqondisa into yokuba yintoni le nto iphekwayo. Umama upheka ukutya. Umama uvula imbiza. Umama uvula. Asiphelelanga eso sivakalisi, ngoko isenzi sethu siyasikhombisa okanye siyasiqondisa into yokuba kuvulwa ntoni? Imbiza. Siye kuhlobo lokuyalela. Ezi zenzi ke ziyakuxelela into yokuba mawenze ntoni. Uyayalelwa into yokuba mawenze ntoni. Umzekelo, ngena ezingubeni, beka phezu kwetafile. Izenzi zakho ziyakuyala uba enza ntoni. Ngena, beka. Siye kuhlobo lokuqhubeka. Imizekelo ke yezenzi ezikuluhlobo lokuqhubeka: ehamba, ephaka, ecula, ebetha. Ndisenokuthi ke mfundi, uhlobo lokuqhubeka, ezazenzi ziqala ehamba, ephaka, ecula, epheka, ebuza, njalo njalo. Siye kuhlobo lolandelwano. Olu ke sidla ngolusebenzisa umhla nezolo. Imizekelo yawo nantsi: vula, uvale, khulula, ulale, luma, uhlafune. Uyabona into yoba ezi zenzi ziyalandelelana. Kuyanyanzeleka into yokuba zilandelelane: vula, uvale, khulula, ulale, luma, uhlafune, njalo njalo. Uhlobo lwesihlanu, elokukhankanya. Zona ke elu hlobo lwezenzi zawusoloko ziqala ngo-u. Umzekelo, akugqiba ukutya walala. Ukuqhelile ukusebenza nzima. Uyabona ba zombini izenzi zethu apha ziqala ngo-u, ku okanye zino-ku. Sigqithe siye kwisinciphiso. Isinciphiso ke sona sihamba okanye sisetyenziswa kwisibizo, that is a noun. Isinciphiso ke sifaka u-ana, anyana or azana kwisiqu sesibizo. Umzekelo ka-ana, ibhatyana, anyana, intwanyana, azana, intombazana. Qaphela ke mfundo, sithathe igama elingu-ibhatyi, ze kwesa siqu sesasibizo safakela u-ana, yangu-ibhatyana. Kananjalo nakwintwana safakela u-anyana, yayintwanyana. Nakwintombi safakela u-azana, yayintombazana. Umsebenzi ke wesinciphiso uzawuxhomekeka kwisibizo eso. Umzekelo, ibhatyana. Kwibhatyana sizama ukubonisa ubungakanani bebhatyi. Xa ibhatyana, nawe usenokuba nawo umfanekiso ngqondweni webhatyana, nto leyo ithetha ukuba yibhatyi encinci, ibhatyana.
intombazana nawe uba nayo into yokuba ibonakalisa ubungakanani ngokweminyaka. Uyaqonda? Intombazana mosi ngumntana oyintombazana omncinci. Kwizinciphiso ke into exhaphakileyo kukubuzwa into yokuba uthini umsebenzi wesasinciphiso sikrwelelwe umgca esingu-ana okanye anyana or azana, kodwa ngokwesibizo eso. Siye kwingxelo-ntetho nentetho ngqo. Ingxelo-ntetho kuxa ke ngoku umntu ethetha into ibiseyithethiwe ngomnye umntu. Uyayiva? Ngxelo-ntetho, unika ingxelo, uyabalisa le nto ibithethwe ngulaa mntu okanye uyayithetha komnye umntu le nto ibithethiwe. Qonda? Kodwa ke xa siyibhala phantsi ke ngoku ingxelo-ntetho, qaphela into yokuba kwingxelo-ntetho xa siyibhala phantsi yona ayibinazo iimpawu zentetho okanye le nto kuthiwa zii-inverted brackets. Le nto kuthiwa zii-inverted commas ayibinazo ingxelo-ntetho. Nto leyo izawuthi xa uba senza umzekelo ngoku sinikwe intetho ekwintetho ngqo. Kwintetho ngqo ke sukuba umntu oyithetha ngoku, nto leyo izawuyenza into yoba kubekho ii-inverted commas. Nantsi intetho ngqo. uNomyayi wathetha esithi, "Bafazi, inimba mayibenye ngabantwana bam." Xa sithatha ke ngoku esasivakalisi from intetho ngqo siyise to ingxelo-ntetho, okokuqala sizawususa eza inverted commas, sisuse laa koma ilandela u-esithi. Sithi xa sithatha from intetho ngqo siyisa to ingxelo-ntetho sithi, "uNomyayi wathetha nabafazi ngenimba emayibenye ngabantwana bakhe." Uyabona into yoba u-esithi akekho ngoba ngoku asiyibalisi le nto, siyayibalisa ngoku ayisathethwa ngqo, siyayibalisa. Ihamba apho kwingxelo-ntetho nentetho ngqo. Singene kwizichasi. Izichasi zi-opposite. Ndiza kwenza umzekelo ndithi ekhohlo, ekunene, phantsi, phezulu. Ziyachasa. Ziyachasa. Siye ekufinyezeni. Ukufinyeza kukuthatha igama okanye ibinzana elide silifinyeze okanye silenze ncinane libe ligama elinye. Umzekelo wokufinyeza nanku, sihamba emva kwayo imoto. Kuthiwe bhala imo efinyeziweyo yebinzana elinomgca ngaphantsi ze kukrwelelwe kwayo imoto. Endaweni yokuba isivakalisi sithi sihamba emva kwayo imoto, isivakalisi sizawuthi sihamba emva kwemoto. Uyayibona uba ukwayo imoto ufinyeziwe waba kwemoto, sihamba emva kwemoto, sihamba phambi kwayo imoto, sihamba phambi kwemoto. Nako ke ukufinyeza mfundi. Singene kwizimnini. Izimnini ke bafundi ngamagama abonakalisa ubumnini
okanye into yokuba into yekabani okanye ibhilonga kubani. Nantsi ke imizekelo yezimnini: yeyakhe, yakhe, wakhe, yeyam, yeyabo, ngeyabo, njalo njalo. Uyawusola uzicingela ke nawe ezinye izimnini. Kodwa eyona ndibuzwayo iphambili ngezimnini yinto yokuba okokuqala sesiphi kuthiwe khangela isimnini kwisivakalisi, ze kuphinde kubuzwe into yokuba esi simnini sibonisa into yokuba le nto kuthethwa ngayo yekabani. Umzekelo, unikwe isivakalisi esithi uDuma ngumama wakhe, ze kubuzwe yintoni ekubonisa ukuba mhlawumbi uAsemahle ngumntwana kaDuma. Ubonise ngesimnini into yoba ngula wakhe okuxelela into yoba uDudu ngumama kaAsemahle okanye uAsemahle ngumntwana kaDudu. Singene kwimisebenzi yeziqando. Phambi kokuba singene kwimisebenzi yeziqando, masiqale sikhumbuzane ngeendidi zeziqando. Iziqando ke zisebenza zona okanye sizisebenzisa kwizenzi. Nazi ke iindidi zeziqando ezi5 endizaziyo mna, Miss Gyani. Isiqando sokwenzela. Umzekelo wesiqando sokwenzela: uphekela. Yava? Uphekela. Siye kwisiqando sokwenzisa. Uphekisa. Nanku umzekelo wesokwenzisa: uphekisa. Siye kwisiqando sokwenziwa. Ubethwa. Kwesokwenziwa ubethwa. Siye kwisiqando sokwenzana. Bayabethana. Yeva? Bayabethana. Siye kwisiqando ke ngosokugqibela esokwenzeka. Uyaxhwitheka. Wenza kantoni? Uyaxhwitheka. Qaphela ke mfundi into yokuba isimamva sesibizo siso esiza kuxelela isiqando isibizo esikuso. Nanku umzekelo: kwesokwenzeka uyaxhwitheka. Uyabona into yobana zonke izibizo zesiqando sokwenzeka ziphela ngo-eka. Ezokwenzela ziphela ngo-ela. Umzekelo, esokwenzela uphekela. Esokwenzisa uphekisa. Esokwenziwa uphekiswa. Wa. Esokwenzana bayabethana. Bayabethana. Ibe kanti sigqibele ke ngoku introducer iziqando. Sesuke ke ngoku siye kwimisebenzi yeziqando. Imisebenzi yeziqando kananjalo uqala ujonge isenzi sakho into yokubana isimamva saso sithini na. Uzawukwazi ke ngoku kutsho umsebenzi wesiqando. uMiss Gyani ke uzawuza yena nemisebenzi emithandathu ayaziyo naye wayifundiswa. Eminye
ke imisebenzi mhlawumbi ngakhona imisebenzi eminye yeziqando uMiss Gyani angayaziyo, kodwa le yekaMiss Gyani imisebenzi yeziqando. Masiye kuyo ke. Umsebenzi wokuqala. Nangu umzekelo. Usoloko ebetha umfazi wakhe ke lowo. Sibonisa isenzeko esenzeka calanye. Isimamva esiku ebetha esingu sibonakalisa into yokuba esi senzeko senzeka calanye, ngumfazi yedwa sivayo esi senzeko. Usoloko ebetha umfazi ke lowo. Sigqithe siye komnye umzekelo wesinye okanye womnye umsebenzi wesiqando. Umntwana ubethwa ngunina. Umntwana ubethwa ngunina. Lowo msebenzi ubonisa isenzeko esenziwa ngumntu othile. Uyava, siyamkhankanya into yoba ubethwa ngubani, ubethwa ngunina. Sibona ngantoni? Sibona ngesa simamva singuwa, ubethwa ngunina. Siye komnye umzekelo womsebenzi. uLiso noJongi bayabethana. uLiso noJongi bayabethana. Esi ke ngoku sibonisa isenzeko esenzeka macala omabini. Sibona ngantoni? Ngala ana. Ngesa simamva bayabethana. Ngala ana uyasibonisa into yokuba esenzeko senzeka phakathi koLiso noJongi, kanti ekuqaleni bingu ebetha umfazi ke lowo. Loo nto ibonisa into yobana lo nguyobetha lo yedwa, kodwa ngoku uLiso noJongi bayabethana. Siye komnye umzekelo womnye umsebenzi. uJongi uphekela umama. uJongi uphekela umama. Kwesi ke ngoku isenzeko umsebenzi waso kukubonisa umntu esenzela omnye umntu into. Sibona ngala ela. Njengoba nakwizixando zethu sinaso isixando sokwenzela, so uyabonisa into yokuba wenzela umama wakhe. uJongi wenzela umama wakhe. Siye komnye umzekelo womsebenzi wesiqando. uBongi uphekisa uJongi. uBongi uphekisa uJongi. Lowo msebenzi sibonisa umsebenzi wokuthuma. uBongi wenzisa uJongi loo nto, so uyamthuma, uyamphekisa. Sigqithe siye komnye umzekelo. Ndimbhantsela ukuze ahlobe okanye adlobe igazi. Ndimbhantsela ukuba ahlobe igazi. Yabona ke ngoku esi isenzeko sibonisa umsebenzi wokwenza into ngenjongo yokufumana isiphumo esithile. Umbhantsela. Yabona ba siphela ngoela. Wenzela into yokuba ahlobe igazi okanye adlobe igazi. Umbhantsela ntoni? Umbhantsela uba igazi lakhe lihlobe. Wenzela ngenjongo yesiphumo esithile. Siye ke ngoku kumsebenzi wokugqibela. Ndimpethela iishori ezi anazo. Ndimpethela iishori ezi anazo. Uyabona ke ngoku kwesi isenzeko sibonisa
ukwenza into ngenxa yento ethile. Yabona uba uyenza loo nto ngenxa yento ethile, umbethela iishori. Nantso ingxaki yakhe, zezaa shori zakhe, umbethela ezaa shori. Yabona naphayana yabona phezulu kulaa mzekelo ndimbhantsela, uyaphela phaya. Isenzi sethu siphela ngo-ela, nalapha kanti ndimbethela siphela ngo-ela. Kodwa umahluko yinto yokubana uzawuthi xa ufunda phayana ndimbhantsela ukuba ahlobe igazi, ndimbethela iishori ezi anazo. Uyabona uba kule ibonisa into ayenza ngenxa yento ethile, uthi net emva kwesenzi ufumane le nto kusube umbethela yona, okanye le nto kusube kuthethwa ngayo. Ndimbethela iishori ezi anazo, ndimbhantsela ukuze ahlobe igazi. Uyawubona kodwa umehluko into yokuba le ithi ndimbhantsela ukuze ahlobe igazi, uyayibona into yoba wenzela kuba efuna kwenzeke le nto. Kodwa le ngezantsi yokumbethela iishori ezi anazo, yinto yokuba umbetha ngenxa yeeshori zakhe, umbetha ngenxa yeeshori zakhe. Kodwa lo umbhantsela into yoba makwenzeke le into afuna yenzeke yokuba udlobe igazi. Sigqithe siye kwizibanjalo. Izibanjalo ke zibonakalisa ukwahlulwa kwezinto okanye ukwahlulwa kwezinto, kodwa imizekelo yezibanjalo ngonjalo njalo, lowo nalowo, phi naphi. Yabo umzekelo, nantsi umzekelo endinayo mna yezibanjalo, kodwa into eyasukube ihlala ibuzwa yinto yokuba ibonisa ntoni esi sibanjalo, okanye yintoni umsebenzi wesi sibanjalo. Umzekelo umzekelo wesibanjalo ngemihla mhlawumbi isivakalisi sithi umthetho ophathelele ukungcoliseka kwemihla ngemihla. Siqhubekeke isivakalisi. La ngemihla sisibanjalo esiya, kwaye umsebenzi waso kukubonisa into yokuba loo nto sukube kuthethwa ngayo yenzeka zonke iintsuku okanye yonke imihla. Kube kanti ke kukangako ke ngezibanjalo. Sihambe siye kwizihlomelo. Izihlomelo zezinto kuthiwa zii-adverbs, zicacisa izenzi. Sinesihlomelo sendawo, esobunjani, esexesha nesobungakanani. Ezendawo, imizekelo yezihlomelo zendawo: emlonyeni, ebusweni, entloko, ekapa, emonti, zasoloko zinjalo ke, zibonisa indawo. Umbethe emlonyeni, umqhwabe ebusweni. Yabona izenzi zethu umbethe, umqhwabe, zilandela izihlomelo zethu, zilandela izenzi zethu. Umbethe emlonyeni, umqhwabe ebusweni. Esobunjani, imizekelo: ekrwada, ekraka, undityise inyama ekrwada, undityise ikhala elikraka, okanye inyama ekraka. Siye kwizihlomelo zexesha. Imizekelo: emva kwemini, uhambe emva kwemini.
Uhambe kule veki iphelileyo. Uhambe namhlanje, zibonisa ixesha. Ekusuku bekuthethwa uhambe ngenyanga yeSilimela. Ayayiqonda? Then siye kusihlomelo sobungakanani. Isiqingatha, amancinci, intwana. Zinjalo ke izihlomelo. Xa siza kuyivala ke umfundi, sivala ngemo evumayo nemo engavumiyo. Imo evumayo nemo engavumiyo yilaa nto kuthiwa ke ngoku esiNgesini i-negative form. Nalapha esiXhoseni sinayo imo evumayo, sinayo nemo engavumiyo. Kodwa nazi izinto mawuziqaphele ke ngale nto sukube sithetha ngayo ngoku. Awusebenzisi sichasi kwimo evumayo nengavumiyo. Isichasi asisebenzi. Njani miss? Nanku umzekelo wesivakalisi. uMandela ujonge phantsi. Awuzothi xa uthatha esasivakalisi njengokuba sikwimo evumayo usisa kwimo engavumiyo uthi uMandela ujonge phezulu, ngoba uphezulu sisichasi sikaphantsi. Endaweni yoko uzawuthi uMandela akajonganga phantsi. Siqale ke ngoku sivakalisi sakho sibe kwimo engavumiyo. Ibe kanti iphela apho ke into yemo evumayo nengavumiyo. Ibe kanti siyaluvala ulungiselelo lwephepha lesiXhosa lokuqala kwibanga le-12 kunye noMiss Jan ne-Edurise Empowerment Hub. Ndininqwenelela okuhle kodwa ze nibhale kakuhle. Enkosi.